yabona ngoku ndiziphakasa ishushu zophola emlonyeni amatsheri ama-100 ntontoni aphambana nomtshito usimpa igama lakhe nguPaul. uPaul wasepitoli ke upha kwi-30s ungugqirha kuthiwa yi-gynecologist. Ewe, uPaul uthandana nolosisi usimpa igama lakhe Precious. uPaul noPrecious udala bathandana ke 11 years yonke badibana besaxwebile. uPaul esahereza ke zenza uDJ yahamba ke iminyaka bafunda. uPaul wangulogqirha nguye namhlanje gynecologist. So ngo-2002 phango August bachata. Yayingilo mbhazalalo womtshato ke esastandard sika-top billing betshintsha-tshintshana ne-outfit. Yo, awudumile lo mtshato indawo yonke ePhephetoli. Lahamba ke ixesha nomtshato wabo mani wawumnandi wom. Bagiftana nogiftana bethengana neempahla zikanokutsho oFabiano Cruworth noChanel. Yabona ngoku bakule level phaa phezulu yeekhapuli zodumo. noThixo ke wabablessa ngabantwana ikhaya labo lashushu. Bebesenza nee-challenges ke zika-TikTok iividiyo zifana nezi. Ngo-2024 yabona ngoku into zabo zihamba kakuhle. Bathenga le moto iPorsche GTS. Ayisuke emabhozini ngoku. Yabona ngoku doc awulwile. 2 years later ngo-2026 kuyabonakala ngoku i-honeymoon phase ingathi yaphela. Kwaye ever since kukho le Porsche ngoku ngathethethisa ngokuPaul. uBhuteri uyatshintsha ngoku into bekade zenza akazenzi nangemali zerent neemali zabantwana funeka akhunjuzwe. I think imoto enegama eliqala ngo-P like iPolo nePorsche yathethisa mani khona ingxaki ezanazo. Mani uPaul ngoku ingqondo yadanyaza isesitratweni akanaxesha lefemeli yakhe ngoku. Nangona izinto zazisheki phakathi koPaul noPrecious. Xa befumana ichance uPrecious wayethanda ukwenza i-content abhale iikoti ezifana nezi. Yo, until one day atsha amadama namanzi. Nangona uPrecious eyi-two-face ke in public udlala u-happy husband yam hanana kodwa behind closed doors uyi-private investigator. Ezi iPhone zethu ke zakwazi uba clever ziphinde zibe dum. So uSisiPrecious wakwazi ufumana i-login ze-iCloud kaPaul, wangena phaa wamlocate wambona uba kukho indawo enye athanda uquqa ebuyelela kuyo. Enye yeetricks zikaPaul ngoku mvanje xa ipeyile akagoduka istraight iyaqala endaweni zakhe. uPrecious wayibona le behavior wayilalisa uboya. Ngenye imini wafika uPaul xa bubuya endaweni zakhe wathatha ifowuni wayilahla phana. Akho nto ayikhanelayo musa wangena ishawa bawuzovasa. Yo, akalazi elihlalayo uba aphenkile ukwi-private investigator. Wadayivelela fowuni uPrecious wayinqika. Yo, wayifumana laa nto beyifuna and more. Wabona iincoko zikaBhuteri kunye ne-side chick. Wangena ujonga nee-contact azibhlokhileyo. More than 100 nee-contact zamangazana azibhlokhileyo uPaul. Yo, lo mtshita noba uyithatha phi imali yoba bheja bonke abantwana kaloku amantombazana asenemali. Ndicinga uba mntanam noba uyagamblisha. Ewe mani noba uyamdlala u-EasyBet kaloku u-EasyBet unamashaqha. Xa usayine apho phaa kwandawo ithi promo code wafaka icode yam ethi scale M50 uyifumana i-R50 kwaye nezipinsi eziyi-25 oyothi udlale ngazo phaa. So noba umntanam uPaul uyamdlala u-EasyBet mani. Then throwing myself at a married man just because I drive a Porsche. Think the man is fair. They're not using that thing against me. Saying more when I wrote to the man was fair. So with the his nahol. My boy labo we khethetso ho yo tjana ho yo kreya ngwanyana a itele ngwanyana o flinkisa ke marago a phila bohloko a phila bohloko mo lenyalong. Because good job how rat Thabiso, I stop wasting my time. Give me why for all cheat that Thabiso kabanyana baba 100 and something. uPaul ke while Precious private investigator ibhizinali lento mntanam bethwa moya impholele yonke loo nto. Wathatha into zakho mntanam wahamba ukhona kwiPorsche yakhe washiya uPrecious eGoa. Umntana abantu yo wambhalela amaxwebhu emcenga isithi ba mabalungisa izinto. Umjita kuyabonakala engathi yena bengasangeni ngokulento. Washifta neblame wathi iflop kuPrecious kaloku uPrecious uzenza private investigator ujongana neefowuni zakhe hananana uthetha nge-phone invasion tonton of privacy. Ngamafutshane uthi umjita mabahlukane. Kuse-early ke for ukusho uba iphelile into yabo kodwa sibona uPrecious ngoku etshisa zonke izinto zomtshato ii-memories zabo. Precious akagoya departure. Share man elibali linikhumbuza lenye ibali laseKapa. Yes.
sandibalisele yembolo sisi masimpi igama lakhe ngumayoli umayoli original ngwasegeorge ngenye indawo ekuthiwa kuseblanco kodwa sithetha nje ngoku usekapa nayo ongeza izitets phaa nabazi abaxhosa ngekapa ngo-2025 phaa ngo-agasti umayoli wadibana lo mjidi masimpi igama lakhe masithi ngumfana badibana ke keendawo zolonwabo ekhayelitsha kwenye indawo edumileyo phaa caba kuthiwa kuse-dj in kodwa kuthiwa nina bantu baseculture nizoyazi le ndawo bayiqala ke le nto umayoli nalo mfana ezitshomi kodwa lithe lihamba ixesha bajola one day wathi umjidi uyaphuma phaa kuye esipani emaxesha ngoku aphango 11 amntasha umayoli akusemayoli zojikela ngawo mani ngicela ube ready ingatsali ke mosi but kuse umfana phaa exesheni waphinde watshintsha ingqondo mani wathi mayoli request azokwazi mna ngokujikela ngapho kuwe umayoli ke naye adama usayitsali le nto warequesta wayibethe emntakwini ekuse umayoli endleleni yapha afumana imeseji evela kumfana umfana ke caba umnika i-heads up umayoli uba kuse i-ex yam ayile kumbelisela apha emnxebeni iyandifowunela so xa ufika apha ngicela ungayipenikeli le nto amayoli caba itshere drenke naye ya-understand wafika apha emfaneni nyhani yakhala ifowuni ka-ex ring 1 hour later xa besithi ngoku bayalala bacima izibane bangena phantsi kwengubo caba bazokwenza ididi yho yasho inoko efestirini yabona ngoku yho atsha amadama namanzi yho i-ex ithi uzolala yena ngoku makuvulwe caba iyadimana ngoku yena umfana ude wafuna ntoni apha anananana thina sohlukene ngoku usesiyena thukisa bafuna ivula uhlele nomntu danapha yho umayoli waphakama wanxiba wacofa ifowuni wenza le video Simamsunganyako. vululwana ba Nawe mntu. Yilwane festile. Anibetha boss. Yilwane festile. Anibetha msuna. Yilwane festile. Yiza msuna sifele so oh. Yiza. Blam lana mashaka. Take. Iblenja kaza kibila kikaka yiza makaze ku. Makaze ku. seyi-ex while yayibhizi ke yonke leyo nto ezoshukulula yamthuka nomayoli ndidibanisa nendoda yakhe i-ex adiko lo mqamlisano ngoku egcola amatye aqala i-first year ingelele Khabe kudala sam. Afuna uvula mas. Phaka fesela. Ndiyaqonda ndisekapa nyana. Ebango ndisekapa ndikwi-clutch, akho i-clutch le ndikoyo because sana what? Kusikho abantu baphula i-festival. Sophula i-festival guys. Zophulwa. yho lo mfana uzoyifumana apha imali ke ukuyothenga i-first year unless uzodlala phaa u-easybet adiposite phaa imali phaka i-easybet xa udipositile uyunika 150% yama-sharp deposit yho nomtshita afuneka ayizame le nto ka-easybet kodwa ngoku i-first year zaphekuzela nomayoli ngaphi yadanyaza uqomba ngonohlala kwindlu leweyi Caba nazo umnyango wekamera uvuleke xa kutheni. Andibona ndize ngecala. Wathi ha! Jona izidudla. Emsonyo kophuma. Sorry for the language but Dibhuti apha kwathiwa makavule i-face, makavule umnyango. Ufuna ukukhaba le njakazi. Hayi ke ndingenaphi guys wasikhabana ngoku. Oh I'm just a girl sandisebenza ngabo mna bobuso. umayoli kulo drama wafuna linye out yakhe lepolisi kaloku umayoli waseblanco beshilo ngalelanga bazalwa namapolisa lafika ke la polisa lasomnceda umayoli lamsusa kulo drama lamgodusa uthi umayoli ke bafethu Indoda ndizoyiyeka. Nansi yena ndifecile indoda yona. Andizoyiyeka. mayidanyaze idanyazayo